Production. Chatouiyé yo. Presyon, émosyon, sansasyon. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Mèt kas a'w, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pick up, pick up. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people, mwen sé an boug an édikasyon, donk an ka tjenn eskizé mwen pa rapò a rèta a émisyon-la, ki koumansé èvè 9 minit dè rèta, mé sé pa de ma faute, sé pa de ma, vwala. Paskè fò nou mèt sa byen karé pou nou pé palé vrèman. OK? Donk la, émisyon-la koumansé, an sav kè zòt ka atann, en? Émisyon-la, mé mwen talè, an ka tjenn a présizé'y. Un rendez-vous, c'est un rendez-vous. É an sav kè zòt nonbré ka atann randévou-lasa, sirtou kè sé an émisyon ki kout, ki ka diré k 1 è é ki ni koupi pib ankò. Donk, vwala. Donk, an ka voyé bonjou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Sen-Maten, Sen-Matin, Lésent, La Dézirad, Ayiti, Sendomeng, la Martinique. An té pou rann mwen an Matinik jòdla, mais je n'ai pas pu y aller. Mais peut-être demain ou après-demain, paskè ni on pwoblèm anba la, il faut que ay réglé sa. Sa trè enpòtan. Nou ka voyé lanmou tout Karayib-la. Miami, Porto Rico, New York, Paris, Montpellier, Toulouse. Tout koté, tout koté moun ka gadé nou, nou ka voyé lanmou. Ében, zòt vwè, en, apré tan dè mansonj, tan dè kachotri, tan dè vérité non dit, vérité kaché, en, nou ka koumansé vwè moun ka dépalé, moun ka bégéyé, moun ka tranblé, moun ka pa sav ka pou di, moun ka di a pa yo, a yo pa té di sa, kè sési, kè sèla, en? Mé sa yo té oubliyé, sé kè le mensonge est une voie sans issue. Wè, sa sé pwovèb a lézansyen. Le mensonge est une voie sans issue. Ay, way, way, way. Le mensonge est une voie sans issue. Èskè zòt ka konprann ka sa vé di? Lè yo ka di'w kè le mensonge c'est une voie sans issue, sa vé di kè, tot ou ta, tot ou ta, la vérité, en, ka éklaté, tot ou ta. Moun ka sav vrèman, ayen pa rété kaché. Kon lé ka di, menm si ou kaché an biten anba fèy, tot ou ta van-la ké pasé. É lè van-la ké pasé, sa ki kaché anba fèy-la, ében, tout moun ké vwè'y. Yo di nou tèlman biten. Tèlman biten. Sé an gripèt. É non, sa pa tjwé, sa pa mòtèl, sa pa, sa pa. Yo sé Bondyé? Yo di nou, on n'a pas besoin de masque, ça sert à rien. Ah bon? É alò, mentnan, nou bizwen mask mentnan? Sé biza. Pourquoi ne pas avoir dit franchement? Pourquoi il n'y a pas eu de sincérité? Pourquoi tant de mensonges, tant de cachotteries, ou tant de non-dits? Pourquoi? Et pourtant, c'est vrai. C'est marqué dans la parole. Malheur à l'homme qui met sa confiance dans l'homme. Moi, le premier, je l'ai oublié. J'ai cru. J'ai cru. Je ne dirais pas comme un mouton quand même, mais j'ai cru. Hein? Paskè lè nou sòti an konfinman, ében, nou té konprann kè tout biten fini, hein, paskè moun, mwen le premyé ki té ka di moun, mèt mask a zòt, mèt jèl, prézèvé zòt, biten, biten, biten. Lè nou sòti an konfinman, ében, nou, on a baissé la garde, hein. On a baissé la garde. On a baissé la garde paskè yo tèlman fè nou konprann kè, wè, sé spékilasyon, sé Léta ki ka fè sa, sé on biten, òdre mondyal ki dèyè sa, on pakèt biten, on pakèt nani nana. Kè tèlman biten kè moun ka rakonté patou biten kè vou menm ou ka koumansé vin on jan paranoyak, kwa. É lè ou vin paranoyak, ou ka pozé, ou ka di, wè, mé èskè sé... Jiskatan kè Bondyé pèmèt mwen pasé pa la, èt aten dè sé viris, pou pé sav ka i ka fè. Jòdla an ka tann kè nou alèt maksimal. Mé sé pa jòdla kè nou alèt maksimal. Lontan kè nou alèt maksimal. Lontan kè Lagwadloup an danjé. Lontan kè Lagwadloup ka kriyé SOS. Lontan. Adan Covid-19, pandémi konsa, nou pa ni dlo a kaz an nou. Comment faire les gestes barrières ? É pa menm ni dlo pou lavé men a'w. Pa menm ni dlo pou lavé men a'w. Pon moun pa palé. Le minimum vital, l'eau pour vivre, pour boire, pour être en santé, pour se laver, pour faire à manger, pour se protéger. An Gwadloup, lè ou lévé lè maten, ou tounen wobiné a'w, fò ou fè on priyè avan kè ou fè'y, pou èspéré ni dlo. É fò ou fè on priyè lè dlo-la ka koulé pou di mèsi. Paskè sé on mirak. Poutan Lagwadloup lil o bèl zo. Comment respecter les gestes barrières s'il y a pas d'eau ? Alò, ni sa ki ké di mwen jèl, jèl, mé afòs ou mèt jèl. Sav jèl-la sé on pwodui chimik, en. Faut pas se leurrer la face, hein. Menm si ou pran bio, pa bio, tout jan ou vé, sé chimikòl, en. A wi ! Fò ou ni dlo pou pé lavé men a'w. É dlo ki pa enfèkté. Pou kè dlo-la menm pa ba'w pon dòt pwoblèm ankò. Alò, sé si, on entend des scientifiques, mwen an pé di zòt antrapé'y. É an pé di zòt, gadé sa, gadé sa, gadé jan an mégri. Gadé sa, on biten ki té séré si mwen, lè an ka mèt lenj-la, sa, gadé sa. Pantalon mwen menm, an pé montré zòt la, en, gadé sa, en, pantalon mwen menm ka désann si mwen, on biten ki té sitré, sa té slim. Zòt ka vwè, an pa fè chirijik, wi. Paskè ni moun, yo kay fè chirijik. Apré sa, yo an sal dè spò. Hou, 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 hou. Non, non, non. Non, non, non. Non, non, non. Afébli la. Afébli. É an sèten ni présyon. Mé afébli. J'ai le courage de dire la vérité. J'ai le courage, é sé pou sa. Paskè, an ka di zòt sa, an fèb la, mé an ka palé ba zòt paskè an enmé zòt, paskè sé fanmi an mwen. Paskè sé on Gwadloupéyen kon zòt. Palé ban mwen la, sé éfò an ka fè. An pé di on éfò sirimen, mé sé on éfò paskè poumon mwen ka fè an mal. Mé an ka fè paskè an ka di mwen awa. Si Dyé pèmèt k'an pa an réanimasyon, si Dyé pèmèt k'an ja doubout, fò an témwanyé. Paskè an pa palé dè sipozisyon. An ka témwanyé sa mwen an viv. É ni moun ki té an pi mové léta ki mwen. An ni an pansé ba tout sé moun-la ki an réanimasyon, ki ka goumé pou viv, siviv. An ni an pansé pou tout fanmi a yo. Mé an ni an pansé pou tout sé moun-la ki kité nou malérèzman, ki mò. Sèt sèmèn, 16 mò. A pa fiksyon, la réalité. 16 mò. 16 moun ki pa la, ki kité nou. Paskè an on moman, ni moun té ka di, où sont les morts, où sont les morts ? Paskè tan kè sa pa fanmi an nou, tan kè sa pa zanmi an nou, nou ka tann sa, sa nou fè ni chan ni fwa. Mé lè sé tou an nou. Lè ou santi kè ou ka mò, lè ou santi ou pé pa lévé, lè ou santi, en, ou ka pa pisé si ou kaka si'w. Wi, paskè sé an léta-lasa kè ou yé, fò vwè la réalité, a pa fim ou. Pa ni fòs. Ou san fòs, ou vid. Ou vid. An ni an pansé pou lé moun ki tousèl a kaz a yo. Sa rèd, en. Ni onlo moun ki kontan èt sélibatè. Mé sé lè ou malad kè ou ka vwè ou bizwen ni on moun ki la èvè'w an kaz-la. Pou vwè omwen kè ou malad, kè si vou pa dan la posibilité pran téléfòn-la pou kriyé lézanbilans, pòté an mannèv ba'w, moun-la pé fè'y. Mé si ou tousèl la, ki moun ka fè'y ba'w? A, jòdla vin palé lavérité avè zòt. Si ou tousèl la an kaz a'w, é kè ou pa santi'w byen, kè ou dan on éta, kè ou malad, kè ou pé pa menm lévé, ki moun kay pran téléfòn-la ba'w? Ki moun ki ka vwè kè ou ensifizans kadyak respiratwa? Ki moun-la ki pé help vou, édé'w? Sa sé laréyalité. Sé pou sa an lévé, an di, mé non, fò an vin palé ba pèp an mwen. Ou konprann, tchika annou ay, ki biten? Mété'w sòlda, frè'w, mété'w gason, annou ay. Annou ay pou palé ba pèp-la. Sa ki vé kouté, kouté, an ka byen di. Sa ki vé kouté, kouté, sa ki pa kouté, débouyé zòt. Sa ki vé kouté, kouté, sa ki vé pa kouté, lib a zòt. An palé, an pa babyé. An ka rèdi ankò. Sa ki vé kouté, kouté. Sa ki vé pa kouté, lib a zòt. On peut pas guérir quelqu'un qui ne veut pas être guéri. On peut pas aider quelqu'un qui ne veut pas être aidé. On peut pas protéger quelqu'un qui ne veut pas être protégé. Vaut mieux prévenir que guérir. Tous les jours, à la blague, à la kata, à la kata, pandan le konfinman, té ka vin 2 zè, palé ba zòt. Ay chèché dé moun, jou an Koré di Sid pou palé ba zòt. Zòt ka sonjé, en? Ay andidan biten-la, Koré di Sid. Kontak pou moun-la témwanyé ba zòt laréyalité. Biten menm kè yo pa té ka fè si lé radyo, télé nasyonal. Mé mwen chika ay chèché moun an Koré di Sid ba zòt. Moun an Chin, pa Zoom, zòt ka sonjé sa, pa Skype. Chèché lenfòmasyon. Lavérité. Pas ce qu'on dit de dire. Lavérité, sé fè spésyal. Parce que moi, je vais pas mentir pour mon peuple. Je vais pas mentir pour mes frères. Je vais pas mentir pour mes sœurs. Nou sé on sèl fanmi. We are one. É lè an ka palé dè fanmi, an pa palé yenki dè la Gwadloup, en. An ka palé dè la Gwadloup, la Matinik, d'Ayiti, Sendomeng, dè tout la Karayib, dè tous les enfants d'Afrique. Zòt ka vwè chak jou, lè an koumansé émisyon-la, an ka fè lapèl ansèstral. Timoun Afrika, paskè nou tout sé timoun Afrika. Annou arété fè diférans, annou mèt nou an linité. Sa nou pò jen konprann, nou lézòm. Là, rien sur terre ne nous appartient. Rien. Lajan pa ka achté ayen. Lè ou konprann sé ta'w, a pa ta'w. Paskè lè ou mò, ou ka lésé tousa la. Di a pa vré. Di a pa vré. Èskè sé vré sa an ka di la? Tousa kè ou konprann ou té pé achté, kè ou té pé posédé dan lavi, lè ou mò, ou ka lésé'y la. Kò a'w menm ou ka lésé'y la. Rien ne nous appartient. Sé on moman kè nou ka pasé si tè. La vie même ne nous appartient pas. Notre corps même ne nous appartient pas. Le souffle de vie qu'on a, la ka pèmèt nou rèspiré, ça nous appartient pas. Jòdla vin palé ba zòt an tout vérité. Une énième fois. Paskè an enmé zòt. Pa ni pon moun ki ka péyé mwen la pou an palé ba zòt, si zòt pwotéjé zòt. Mais pourquoi laisser d'autres vous dire ça, alors que moi, je suis un frère de Guadeloupe comme vous, je peux vous le dire? Pourquoi laisser des choses cachées alors que j'ai connaissance de ces choses? J'aurais été hypocrite. J'aurais été faux. Moi, je cherche pas la gloire. Je cherche à aider mon pays, aider mon peuple. À laisser pour les autres, ça veut dire les générations suivantes. Parce que si je parle comme ça, c'est parce qu'il y a des frères qui m'ont parlé quand j'étais jeune. D'ailleurs, que je remercie. An rankontré anlo gran frè, é sé dé pis, dan tout komin ni dé gran frè, wi. Dé boug ki palé mwen, palé mwen dè lavi, palé mwen dè spiritialité. An ègzanp konsa, ka sonjé lafanmi Dja. Lè an té kay an sound system, lafanmi Djé té ka palé ban nou, ban nou spirit, ban nou pawòl a Bible, fè nou konprann kè bon, fò nou ni tibwen sajès, fò nou konnèt lé Zékriti. An ka sonjé lé frè a la rue Frébault. Y en a tellement. An pé menm pa nonmen non, ni on pakèt yo ké rèkonnèt yo. Ki, lè an té jèn, lè an té anbétan, té ka pran tan, té ka ti joumou. Èvè on scooter san karénaj, an cho an lari-la. An té konsa. Sé frè-la té ka di mwen, kalmé'w, Chaben, kalmé'w, kalmé'w, kalmé'w. Ében, sé frè-la té ka palé avè mwen. Yo ké rèkonnèt yo. Dé boug kon Rojex, big up Roger, ki té ka di mwen, rété'w la, rété'w la, mété'w an mwen. Nou ka vann lansan, kalmé'w, ka rivé'w. OK, pran sajès, big up Rojex. Blue, big up Blue. Y en a plein d'autres. Y en a plein d'autres, si sé pou nonmen non. Sé dé gran frè té ka ba'w culture, té ka ba'w sajès, té ka ba'w love, té ka fè'w konprann lavi, kè lavi sé on sans i kay. Menm jan kè rivyè-la ka koulé dan on sans, ében, lavi-la ka woulé dan on sans. Et c'est, maintenant, on appelle ça les médiateurs. Mais à l'époque, les grands frères le faisaient gratuit, par l'amour du pays. C'est vrai. Ni on pakèt, hein. Le faisaient dans la vie de tous les jours, ils le faisaient dans les sound systems, ils le faisaient dans les clubs sportifs. Sa vé di, ou menm, ou té ka fè on swétè, an gran frè ka fè'w konprann, men kou ka jijé an ti frè'w la, kalmé'w. Ou ka pi fò ki'y, ou oblijé fouyé on tak pou sa. Lè nou té ka fè roller, an ka sonjé Bolo, Bengi, Dadi, Mega Boom, hein, Kamé, tout lafanmi, nou ka fè roller, nou té konbyen ti boug moun ka fè roller, nou té koté pwòp an nou. Et partout, il y a des bénévoles qui donnent du temps et de l'amour à tout le monde. Nou ka big up yo. An ka voyé an fòs pou tout lé bénévòl, hein, dans les associations. Lé tati, lé tonton dans les CLSH. Ki la pandan nou ka travay, ki ka ba timoun an nou lanmou, édikasyon, pa janmen oubliyé sa. Poukwa on timoun ki an CP, i pa ka oubliyé 15 an apré, on tonton ou on tati té ka véyé an CLSH? Nenpòt koté, i ka di, tonton, tonton, ou ka di tonton, i ka di, mais non, mais je le surveillais. Ében vwala. Alò, lafanmi, mésaj-la k'an ka di oswè-la, la, trè enpòtan. Moun pa oblijé di nou que l'heure est grave. Lontan que l'heure est grave. Moun pa oblijé vin dèyè nou pou fè nou konprann ki biten. Nou pa pi kouyon ki pon dòt pèp. Nou sé on pèp ki fò, ki fyè, é nou sé on pèp ki ja sibi onlo biten. Annou rézoné pa nou menm an nou, pou nou pé pwotéjé nou, nou menm an nou, é pwotéjé antouraj an nou, fanmi an nou. OK? Atansyon, faites les gestes barrières, pwotéjé zòt. Évitez les lieux de rassemblement. Sa vé di évité twòp, paskè sé kontak. Viris-la kay vit. I kontajyé, pa, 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 pou. Sa kay vit. É délè ou ka ni, ou pa sav. C'était le cas. An té ni, an pa té sav. Si an pa té fè on tès, an pa té sav. An té malad, mé pou mwen sé on ti lagrip an té ni. Mwen sé on ti lagrip, biten. Nou sé pèp, nou abityé ni sa, cho é fwa, pou mwen sé on cho é fwa. Bango-la mouyé, bon, ay larivyè, bon, mé ola, kowonaviris ki té si mwen. É an té kontaminé moun. Et je tiens à le dire aussi, hein. Bon, je peux comprendre qu'ils sont débordés, mais on m'a appelé au moins 3, 4 jours après que je sache. Quand j'ai su que j'étais positif, j'ai été contacté par les autorités 4 jours après. C'est la vérité, je le dis. 4 jours après, pon moun pa di mwen, pou pozitif, ében, pa sòti. Sé 4 jou apré an té sav sa kè yo di mwen sa. Erèzman kè mwen, an té ni konésans-lasa. Kè dè mwen menm, an fèmé mwen a kaz an mwen. É mwen menm, chita ki ka palé ba tout, tous les jours. Quand j'ai su que j'étais positif, j'étais perdu. An ka ba zòt an vérité. An té an vwati an mwen si parking-la. An té a 5 minit dè vin fè émisyon-la. Lè an vwè mail-la rivé k'an pozitif, an di madanm an mwen, timoun an mwen, désann dè vwati-la. Tèlman an té pèdi. Paskè an té sav an pa té vlé kontaminé yo. É an ka big up madanm an mwen, di, mé Doudou, ka ou ka di mwen la la, mé èvè'w nou yé, nou ja kontaminé, nou ka viv ansanm. Sé pou mwen di'w, tèt an mwen menm, ka ou ka fè? Boum, pati, woulé, kriyé koté Sidi, an pé pa vin, an kontaminé. Rantré a kaz an mwen, kriyé. J'étais perdu. On te dit, vous serez contacté. J'ai été contacté 4 jours après. 4 jours après, on me dit, ne sortez pas. 4 jours après, je peux comprendre qu'il y a un très grand nombre d'appels, un très grand nombre de contaminés, mais il faut faire un message passer. Si zò fè tès-la, zò santi kè zò ni lé senptòm, rantré a kaz a zòt, fèmé zòt, atann rézilta-la. Atann rézilta-la. É lè zò ni rézilta-la, rété, yo ka di'w 7 jou, mé rété 15 jou fèmé. 15 jou, paskè an té vé pwotéjé tout moun. An maké sa si Facebook an mwen, sé té pou kè tout moun ki kontré mwen pé fè tès a yo. Mé ni onlo moun ki pozitif, yo pa palé. Kouman? Yo pozitif, yo lèvé, yo ka ri. Yo pozitif, wi. Yo ka kontaminé moun kouman? Yo pa ni le kouraj di, je suis positif an gran, pou kè tout moun ki kontré yo pé fè atansyon. Yo pa menm ni lanmou pou pwotéjé pwochen a yo. Yo ka di, ében, hani, an ké ba zòt li. Sé sa. Poukwa ou pa pwotéjé pwochen a'w? Parce qu'on ne sait pas. On ne sait pas, personne ne peut dire aujourd'hui comment un être humain va réagir au covid. Vou, pétèt i pé fè'w ayen, mé pwochen, i ka tjwé'y. Sé sa pou pé konprann. Pwoch a'w menm an danjé. Tu deviens contaminant. Tu contamines les autres. Fò zòt byen konprann sa, pou an pa an piblisité. Fò zòt byen konprann sa. Sé pa on délir, sé la réalité. Onlo moun wè sé on sèl biten, sé kè an di pandan 10 jou, ében, sé la vérité, poukwa pou mwen pa di sa? Lè covid-la, si ou tèlman pa ni fòs, ében vwala. Sé on senptòm. Sé on senptòm. Sa ka pèmèt pétèt dé moun ka twouvé yo an sitiyasyon-la, di, Potji ka di sa, ba, fè on tès, en. Paskè lè ou pa fè tès a'w, ou pa sav si vou menm ou pa an danjé pou lézòt, pou pwòp fanmi a'w, pwòp manman'w, pwòp papa'w, pwòp manmi a'w, tati a'w, tout zanmi a'w. Fò pran pèso, lé ga. Pèso, on ne sait pas, hein? Sé fini sa, a ka pasé'w sa, sa. Non, non, non. Hein? C'est fini, chaque personne fait son truc perso. Nou ka bwè on goulo. Non, non, c'est fini. Chak moun ka bwè biten a'y. Nou ansanm, regwoupé, non. OK, sé paskè nou enmé nou kè nou ka pwotéjé nou. An ka èspéré kè mésaj-la an fè pasé la, zò pran konsyans a'y. Paskè an ka di zòt, mwen menm ki Chicanos, ki ka palé tous les jours du covid, quand je l'ai eu, j'étais perdu. An té oblijé kriyé timoun an mwen, pou di timoun an mwen, po, sanmdi ou té avè mwen. Qui on a vu? Paskè fò chèché tout moun ou vwè. OK, bim, tu vas pas à l'école, tu vas faire un test. Lè i fè tès-la, pozitif, i malad osi. Si an pa té fè sa dè mwen menm an mwen, en attendant qu'on m'appelait, i té ja mennen an lékòl a'y. Paskè an fè sa landèmen, yo kriyé mwen 4 jou apré. Ki vé di'w, lè yo kriyé mwen, lontan té ja mwen menm koupé tout lé kontak, mwen menm rèkranché mwen, mwen menm kontakté tout moun k'an té konnèt, é mwen menm pwotéjé tous les autres. Jiska Canal 10 menm. Dès que je l'ai eu, je suis pas venu, je dis, je suis malade. Pwotéjé zòt, fè tès a zòt, fè biten. Voilà, c'est comme ça. Mwen té pé byen pa di pon moun ayen vin la. Non. Il faut se protéger. Il faut protéger les autres. Nul n'est à l'abri. Être positif, c'est pas une honte. Le savoir, c'est une chance. C'est une chance de pouvoir se guérir. Pensez à ceux qui n'ont pas eu la chance de le savoir et qui nous ont laissés malheureusement, qui nous ont quittés. Fò pa zòt wont, byen okontrè, di Bondyé mèsi. Mèsi. Paskè ou pé sòti dè sa, mi mwen, sé la prèv vivant. An ka rèmèsyé tout sé moun-la ki mennen té ban mwen, préparasyon a péyi ban mwen, tout sé moun-la ki priyé ban mwen. Manmi, mèsi. An pé jen oubliyé sa ou fè ban mwen. An pa palé twòp. An sav ou la, ou ka gadé. Ou di mwen ou ké lévé, Tchika. Mi mwen. An sav ou ka gadé dèyè télé a'w. Lanmou. Longue vie à toi. Sè an mwen, lanmou. Wè. Mé té ban mwen, féyaj ban mwen. Tout sé moun-la ki priyé ban mwen la, tout sé moun-la ki voyé mésaj ban mwen la, tout sé moun-la ki té ka montré mwen yo prézan. Je tiens à envoyer un gros big up à mon frérot. Wè. Jean-François Saint-Louis, qui prenait de mes nouvelles tous les jours. Télé Antilles, big up, Jean-François, big up. Mon frérot Caucas, big up. Walton, big up. Oblique, big up. Ni tèlman non, hein. Bwana, big up. Sa sé pou toultan, sé tchika. Hein? Kamé, Dadi. Sansan, ni tèlman moun, tèlman moun, tèlman moun ki voyé mésaj ban mwen. Mwen pé pa nonmen non a tout moun paskè ni tèlman moun. Wè. An ka voyé on gwo fòs an lajòl-la. MA1, MA2, CD1, CD2. Le quartier des mineurs, le quartier des femmes. Moun ki lajòl Bastè, moun ki lajòl Matinik, moun ki lajòl dans le monde. Fòs é kouraj. Moun ki lopital, fòs é kouraj. Le personnel médical, fòs é kouraj. Marie et Rachel, gwo bizou dépi Lafrans. Chikay la. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètounen. Lanmou. Boudoum, ében, nou dè rètou, lafanmi. Nou dè rètou. Franchman, sa an pé di zòt, sé pran swen dè zòt, en. Pran swen dè zòt, people. Ban konèkté mwen, konèkté zòt. Paskè nou kay rèpalé zòt ankò. En? Paskè sé dèyè pwoblèm ki ni pwoblèm an péyi-la. Dèyè malè kè ni malè ki ka rivé an péyi-la. É franchman, déja, an ka tyenn a félisité lé frè ki vin, paskè sé pa fasil. Kouté, kouté, ki moun ka koumansé palé? Ében, nou ay. Prézanté'w, lafanmi. Mwen, sé gran frè-la, an fèt. Sé Darcus, sé gran frè-la. Alò, fò ou èspliké sé moun-la ka gadé nou, ka ki pasé, paskè yo pétèt pa okouran. Alors, est-ce qu'on l'entend bien ou il faut qu'il retire son masque? Retiré, alé, retiré les masques, les gars. Nous sommes à distance. Voilà. Ok, pas de souci. Pou yo tann zòt byen. Alò, prézanté'w, ki moun ou yé? Alò, mwen sé Darcus, sé gran frè a Rasbot. Ok. Sé gran frè a Rasbot, ok. Alò, bon, vandrèdi, bon, kon ou vé di, mwen pa té la, sé kriyé yo kriyé mwen pou aprann mwen on nouvèl, kwa, on nouvèl ki on jan fòsé mwen. Alò, san koupé, wi, pou lé moun ka gadé nou, a pa tout moun ki té konnèt Rasbot. Wi. A, paskè ni moun ka gadé nou la, an Frans, Ozétazini, tout koté dans le monde, an Matinik, tout biten. Èspliké ka ki rivé frè'w. Bon, ben, an fèt, an gwo, sé on aksidan de la route, en. Sé malérèzman on aksidan de la route, é vwala, i pati, kwa. Sa, donk, sé aksidan-la ki pasé ki tan? Ki pasé vandrèdi, vandrèdi. Oh, laksidan-la fèt? A Sen-Franswa. Donk, sé aksidan-la ki fèt a Sen-Franswa, éfèktivman, ou malérèzman, frè'w pèd lavi. Ki laj i té ni? 30 an. 30 an. Alò, avan nou antré vrèman dans le sujet, ki mésaj de prévansyon kè ou té voyé ba tout moun ka gadé nou? Bon. Tout usagers de la route. Sa vé di, moun an vwati, moun a dé wou, tout moun-la ki ka pran lari-la. Ka ou té anvi di yo? Sèl biten, mésyé, an ka di zòt, bon, nou enmen amizé nou, nou ni dwa amizé nou. An konprann Covid-la ban nou on ti, on va dire, on ti priz de tèt. I on jan fwasé nou. Mé kanmenm, fò nou pwotéjé nou, mèt kas an nou kanmenm, lé ga. Mèt kas an nou, fè atansyon. Sa fasil a di. Sa fasil a di dè pwotéjé nou, mé kanmenm, fò nou fè'y. Paskè ni dé manman ka pléré apré, ni dé frè, ni dé sè ka pléré, vwala, ni moun ki enkonsolab. Alò, ka big up Kevin a la réalizasyon. Alò, Kevin, èskè ou ja trapé foto-la? Ok, donk foto-la kay rivé. Alò, rèdrésé zòt tibwen, lé ga. Rèdrésé, vwala. Pou zòt byen sòti an télé-la, alò, zòt ka gadé pa la, é vwala. Sa pa fasil vin an télé-la pou palé, mé té rèd, mé fò té fè'y. Fò té fè'y. Alò, jòdla la, ka zòt anvi di tout moun ka gadé nou? Bon, la, kan té la, déja, an fèt, sé pou tout moun ki konnèt li osi, paskè, bon, sa ay tèlman vit, é sitou nou adan on sistèm dè Covid, biten-la kay vit, alè on moun mò, sé toutswit, nou pa pèd tan avè'y. Alò, osi pou fè pasé lè mésaj kè, bon, nou fè on ti kagnòt lètji pou lafanmi, é pou éséyé akonpagné lafanmi dan lé moman di, kwa. Paskè, bon, sé enpé rèd, nou té a kat kanmenm, bon, sé lèné. É sé enpé rèd ban nou kanmenm, paskè, bon, nou tout té an bon rèlasyon avè'y, sé té on moun a tout moun, kwa. Alò, sa ka enpé déchiré kè an nou, é anplis, sa pati vit. É pou moun pa té vé kwè. Alò, an kay rasiré tout sé moun-la ka gadé nou la. Sé vré kè lé frè woté Masayo, mé nou a distans. Zò ka vwè nou konsa. Alò, èskè ou pé mèt plato-la ? Paskè fo rasiré lé moun, paskè sa réyaji sou lé rézo, é sé enpòtan kè nou èspliké yo. Nou vrèman élwanyé. Èskè ou pé, a, i pé pa vwè tout moun, vwala. En, nou vrèman élwanyé, vwala. Donk, pa enkyété zòt, en, nou pa pwòch, tout moun a distans dè sékirité. Oké ? Donk, la, anfèt, zòt vin mandé on soutyen, on solidarité, wi, pou zòt pé akonpanyé lafanmi. Lafanmi é akonpanyé lè frè an dènyè dèmè. An dènyè dèmè, éfèktivman. Vwala, sé en pé sa, anfèt. Dakò. Alò, nou ka atann pou foto-la, sa kay vin. Ki moun-la ki té vlé di dé ti mo ? Prézanté'w osi, lafanmi, vas-y. Bon, mwen sé Robertson. Bon, mwen té toujou èvè'y. Bon, sé té bon zanmi an mwen osi. Alò, an té vlé jis di osi, pou lé moun ki pa konnèt, bon, sé jou-sila la, nou èvè lafanmi, nou réyini la, èvèk, bon, kòm dèmen osi, yo ka mennen kò-la ban nou, tousa. Alò, si yo pé fè on ti prézans, kòm nou pé pa akéyi, bon, onlo, onlo, onlo moun, mé si yo pa sav, alò nou ka di yo fè on ti prézans kanmenm. Dèmen dè 9 è a 15 è. Wè, dèmen dè 9 è. Alò la, nou ka vwè foto a'y. Wè, wè. Vwala. Sé Miss tala ki méyè. Vwala. Alò, ki méyè souvni ou ni èvè'y ? Gadé foto-la, gadé foto-la. Bon, si an di'w méyè souvni. Si té, alò, ou ka ban mwen ki méyè souvni, apré on lòt kèsyon ba'w, non ? Bon, sé kè sé on boug kè, franchman, an pé pa manti, on bouyon, misyé enmé sa. Misyé enmé, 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 enmé sa menm, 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 menm. Mé dènyé souvni an té ni avè'y, bon, sé kè, bon, nou té adan on ti biten konsa, sinon, wè, sinon sé sa. Apa sa, nou té toujou, wè, sé té plis mékanik i té enmé fè. Rédi yo sa ankò. Sé té mékanik. Wè, i té enmé sa menm. Wè, misyé té enmé sa. Franchman, misyé té enmé sa a fon menm. Alò, sé pou sa, i enmé dé wou, wè. Li, sé on sèl wou menm. I té enmé sa, mé kò a'y té bon adan sa osi. Fo pa pèdi. A wi, pou sa. Alò, moun ka di, wè, mé poukwa Tchika, mé sé boug-la ka zanmi osi, en. Sé boug-la konnèt dépi tou piti. An ka voyé on fòs pou tout fanmi a'y. Wè, pou sa, kò a'y té bon menm, éfèktivman, wè. Si i té sizé la, ka i té di tout moun ka gadé nou ? A, Tchika. Ka ou pansé i té di ? Wè, i té di, bon, fè atansyon, lavi-la, sa kay vit, sa kay vit, di jou o landèmen, ou sa pati konsa, kwa. Vwala. Alò, bon, i té pé di nou tchenbé rèd, nou èvè'y toujou, nou èvè lafanmi, èvè, bon, nou la, nou la. Pwofité dè lavi, kè lavi-a kout, kè nou pa, jistèman, sa pa ka prévyen, èvè kè la, sa n tonbé si nou, nou pa té ka atann nou a sa, èvè la, nou pèd fréwo an nou, nou pèd, sé Rasmo, Rasmo, sé té boug an mwen dépi, fè boug an mwen, sé plis ki on boug, sé té fréwo an mwen menm, piskè sé vwazen-la, sé èvè'y an grandi, sé èvè'y dépi la matènèl, sé nou grandi ansanm. Apré, bon, sa ka rèsté on trajédi, la, an vin pou sipòté fanmi-la, sipòté, an la èvè yo dépi lè prèmyé jou, an pa lagé yo, dépi nou, an pa lagé yo. Alò, lafanmi, ki pi bèl souvni ou ni avè'y ? Ben, an ké di, dènyèman, an té ka palé dè sa avè gran frè, sé lè nou tou piti. Ti frè. Ki laj apéprè ? Dwèt té ni kwa, 8, 9 an, 12 an, byen, wè, sé pi piti frè-la, i té ka fè dé ti maji, té ka désiné dé ti maji an jan i pa ni dwa désiné, ou swiv. Lè ou gadé, nou vin vwè sa, sé kou, an ka sonjé plen, an pa ni on sèl souvni, an ni plen souvni, mé sé tala ki vin dènyèman an tèt an mwen, kè an té ka palé avè fréwo-la. Sé kou nou té ka pran lè nou té piti, sé biten, sé... Alò, èskè zòt pé mèt lyen a kagnòt Leetchi-la pou édé fanmi-la ? Alò, nou ka mandé, sa pa évidan, lé frè ka vin an plato-la, sa pa fasil a fè, en. Paskè pétèt zòt dèyè ékran a zòt, é zòt ka di, wè, mé sa pa fasil, en. Télé sé on trip, en. Lè ou dèyè télé-la, é lè ou andidan télé-la, sé pa menm biten-la, en. Alò, nou ké gadé foto-lasa, paskè ja ni dé moun ka pòté dé jijman, ki ka di, wè, mé sé on jwen ki an men a boug-la, ka ki di zòt a pa on taba woulé ki an men a boug-la. Menm dans le malheur ou nou dans la critique. Comment on peut avancer ? Menm dans le malheur, zòt dans la critique. Chanjé foto-la, siltèplé. Paskè, non, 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 non. An pé pa konprann sa menm. An pé pa konprann kè menm dans le... Anfen, annou déplasé lé zénèji, transfòmé le négatif an pozitif. Alò, ou wè, mé lòt foto, vwala. Wè, pa tout, eh non. Way, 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 way. Y a pas à tuer. Sé bon, anfen, brèf. Nou pa ka lésé nou sédui, nou ka kontinié. Bien sûr. En ? Alò, jòdla, zòt vin pou mandé la solidarité. Bien sûr, oui. Dèmen, kò-la ké rivé, sé sa? Wi, dèmen, dèmen, 9 è. Mésyé. Nou ka voyé an fòs pou tout fanmi-la, en. Non, nou ka tchenbé, bon, la, pou lenstan. La, an ka éséyé tchenbé, an la avè lé frè, ni lé frè avè mwen. Bon, sé plis pou, kon vé di, lanmè-la, ki té toultan avè'y, ki, vwala kwa, sa ka bokou blésé mwen, kopin a'y osi. Sa ka bokou blésé mwen ba yo, paskè, bon, an ka vwè kanmenm léta a yo. Mwen, sé an ti gason. Menm si sa ka fè an soufè, menm si sa ka raplé mwen. Ou sav, lè ou pèd an pwòch a'w, sé la tout souvenir, kon lòt ti frè-la té ka di, ka rèvin. É an fèt, sa an té vé di osi pou fini fraz-la, paskè an santi kè sa, lémosyon, tu vois. Sé an ka fè an ti blag ékèri sa. Nou rété fò, ou a ponp finèb la. Man pran rété, té oblijé di, wè, wè, yo, kwa i fè jègè la, mwen, ou vwè boug-la ka pléré. Nou ka éséyé tchenbé fò, mé délè an pé pa. Kon ou vwè la, i twouvé i pri, bon, sa an té vé di. Sé kè, bon, sa i ka palé, sé pa dé kou, en, sétadi kè, bon, sé ti boug-la, nou té tous anbétan, lè nou té pi jenn. É kè anèkdòt-la li ka palé la, ki té ka èspliké mwen la, an fèt, anfen, èspliké zòt la, sé kè li, an fèt, i té ni gran frè, i té ka vin tchenbé'y pou pétèt lé paran ba'y an fésé. É kè sa té ka rivé menm biten pou ti frè an mwen. Mé lè pwoblèm, sé kè nou a dé frè. É frè an mwen i té pi malen. Lè nou té ka vin fè baraj, ben, si ja vwè Jamila avè ti gran frè-la, a pé ka bichoké, é sa misyé té ka fè konprann. I ka rivé pasé si ti frè-la fasilman, kwa. Sa sé dé ti anèkdòt lè nou té piti, kwa. Donk, anfen, plito pou li ki ka maké'y, ou sav, kòm lé souvenir ka rètounen. É vwala, kwa. Mé a pa té an mové ti boug. Lé moun ki konnèt li pé di'w sa, vou menm Chika, ou konnèt. Mwen konnèt li. É sé byen pou sa k'an ka pèmèt mwen di sa. Fò nou arété jijé. Paskè lé frè vin la, sa rèd ba yo. Vwè, yo sòti jou Rich Plaine, Rich Plaine. Sen-Franswa, Sen-Franswa menm, en, ou ka vwè? Mé an sav kè sé pa si Rich Plaine. Wè, sé paskè sa pi, wè. Ou ka vwè? Alò, yo sòti la, yo vin la, yo pa menm té ni foto, sé o dènyé moman yo chèché an foto, gay la, nou poko janm afiché ni ayen la, paskè yo menm pa vin avè klé pou nou té afiché ayen la. Donk, fò byen zòt konprann, adan émisyon-lasa, nou pa la pou le buzz. Sé vrèman émisyon du peuple. Nou la pou édé moun. Nou la pou lavérité. Nou la pou èt ansanm. Dans le malheur comme dans le bonheur. C'est ça, une famille. Une famille, être famille ou être ami, c'est dans le malheur ou dans le bonheur. Donk, fò nou arété dans le jugement. Annou rèt an lanmou, mésyé. Gen moun ka mò kon pen. Covid ka tjwé moun. Pwoblèm tout koté. É moun dans le jugement toujou. Nul n'est à l'abri. Mé ka nou ké pé fè? Nou toujou dans la dénonciation. Véyé tala, véyé tala, véyé tala, véyé tala. An pa sav ka pou di, paskè an ka vwè mwen san mo. Sé ti frè-la ja vin la, yo menm, yo pa menm, zòt konprann kè sa fasil vin la? Sa pa fasil vin la. Sitou, sa ka dégouté mwen. Sé vré, sa ka dégouté mwen. Sé pou ka vin mandé an fòs, an èd pou akonpagné frè a yo, zanmi a yo, an dènyé dèmè a yo, an dènyé, zòt ka dépalé, an dènyé dèmè a yo. Ki tan péyi-la ké chanjé? Ki tan nou ké mèt lanmou an kè an nou? Ka i fo ni ankò? Ki dézèspwa i fo ni? Ki katastwòf? Zòt ka vwè la, an ka di zòt on biten. Ah, attends, Kevin, tu pourras mettre le lien de la cagnotte pour moi, s'il te plaît? Big up, Kevin. Yo di, non, mais sur la télé aussi. Yo mété si Facebook, mais sur la télé. Yo di alèt maksimal. Nou alèt maksimal. Mé sa pa on siklòn. Nou abityé on siklòn, nou Gwadloupéyen. Nou Karibéyen. Siklòn-la, i ka vini, i ka pasé on nuit, on jouné, sé fini. Mé Covid-la, sé konsi sé on siklòn ki étènèl. Zòt konprann ka an ka di zòt ou pa? Nou, nou abityé siklòn, sa pa fè nou pè, nou ja vwè dé siklòn, tout kalité siklòn. Siklòn-la, yo ka di, oké, alé otè ki biten, alé otè ki biten, rété a kaz a zòt, i ka pasé 8 è, alé, 12 è, pétèt 24 è o maksimòm. Apré sa, sé fini. Mé la, pon moun dans le monde pé pa di ki tan Covid-la ké fini. An ka di zòt sa. An ka défyé on chèchè di ki tan i ké fini. Ni moun ké di, a, péyi ni dézyèm vag. Ou sav, An ka di pétèt kè moun-la ki di kè pé ni dòt vag ni rézon. Paskè pou mwen, Covid-la, sé on vag. Sé on sèl vag, mé sa yo té oubliyé, sé kè latè ka touné. Mimi, rèdi yo ankò. Latè tourne. Sa vé di kè vag-la, lè i pasé pa la, i ka rèvin pa la, i ka rèvin la, rèvin la, rèvin la, rèvin la, rèvin la. Ah, la terre n'est pas plate, hein. Fut un temps, les hommes eussent pensé que la terre était plate. Mais ils se trompaient. La terre est ronde. Donc la vague, qu'elle sort de Chine pour arriver aux États-Unis, ka i ka fè apré? Mé i ka rètouné konsa. I ka rètouné konsa. I ka rètouné konsa. Non? Chèchè Chicanos. Gadé sa, ou vwè sa jòdla la, tout moun ka répété sa kèlke tan. Mwen, an ka di zòt, la terre est ronde et elle tourne. Nou aprann sa lékòl. La terre est ronde et elle tourne. La terre tourne. Dans quel sens? Du sens des aiguilles du montre ou pas? Èskè zòt konnèt? Mwen pa zòt tibwen syans. Ében, vag-la, si pa ni on woché pou pé arété'y, en, kay, on kay, kon ka di an Gwadloup. Ében, i ka kontinyé, wi. Lè vag-la fèt an mitan lanmè-la, konsa i ka, la. Alò, moun ka palé dè vaksen, dè vaksen, pa vaksen. Antouka, le Covid, ça a commencé en 2019. Le Covid a commencé en 2019. Nou ja prèsk an fen 2020. Pò jen ni vaksen, é moun ka mò. Byento kay fè 1 an, 12 mwa. Bientôt 12 mois que le Covid est là. An ka tann moun ka di ké ni vaksen, pé ni vaksen, ké ki pis, ki pa pis, ki pi pis bit. Antouka, moun ka mò toujou, en. Nul n'est à l'abri. Donk, pwotéjé zòt. Mwen pa kwè adan lègzistans a mal papay, en. An pa kwè adan lé biten kè, non. Wè yo wè on vaksen, tan an po vwè'y, an po vwè'y. Déba kè yo wè lèspérans dè vaksen biten. Pon moun po jen géri dè sa. Paskè sé pa paskè ou ka santi'w myé kè ou géri, en. Ki sékèl i ké lésé? Ah, dakò. Bref, nou pa palé di Covid, nou ka rèvin vwè sé ti frè'w-la. Alò, la cagnotte Letchi, elle est affichée. Donk, nou la pou mandé pèp-la an soutyen pou... Ben, bon, pou ti frè-la, pou akonpagné fanmi-la. Wè, mèt foto a'y, pou tout moun-la pé vwè'y. Mèt foto a'y. É bon, an fèt, sé pou akonpagné lafanmi, akonpagné lamè, sirtou lamè, paskè, bon, sé on éprèv ba'y, sé i ki té ka viv èvè'y, i té èvè lamè, kanmenm, sé i ki té dènyé, nou tout, nou té pi gran, nou té ja pati. É bon, la, an fèt, sa kasé bra an nou, kwa, an fèt, on s'attendait pas. Et voilà, quoi. Et en même temps, je voudrais profiter aussi pour faire passer un message que, par rapport à la photo, effectivement, comme Chika té ka di, a pa on boug dè méchan, a pa té on boug dè si méchan ki sa kanmenm. Sé té boug a tout moun, kèlkèswa laj, sé té boug ki té si véyikil, si mékanik a véyikil, tout ce qui est deux roues, nenpòt santimèt kib, ni tout ce qui est deux roues, i ka ranjé, i ba'w, kon i té ka di, sé on sèl wou. Wè, sé konsa i té ka ba li, sé on sèl wou. É voilà, kwa, sé boug ki té enmé tout ce qui est véhicule, i té enmé fè lafèt. Answit, i té enmé échanjé avè le piblik kanmenm, a pa boug ki té fèmé. Alò, mwen, an ka tyenn a di kondéléyans a tout lafanmi, on gwo fòs pou lamanman. Wi, sirtou, wè. É sa an ka tyenn a di, sé kè repose en paix, mon frère. Repose en paix. É sé sa ki enpòtan. Fo kè nou aprann èt ansanm, que dans le bonheur, que dans le malheur. Sé sa. Alò, tout moun ki pé, sa zò pé, ében, annou édé fanmi-la, annou sonjé ti frè-la. Paskè ti frè-la, man kay fè on témwanyaj. Sé té boug a lanmou é boug toujou souriyan. Nenpòt koté, vwè mwen. Antouka, é a pa yenki mwen, tout moun. Tout moun ki konnèt li sav kè sé lavérité. Sé té on boug ki té ni lamen sou lè kè, frèo. An ka manti, lé ga? Wè, sa. Ah, wè, ou pa manti. Wè, wè. Ou pa manti. Mwen di tout moun konnèt li konsa, sé sa ou di la, sé sa. Sa ka réprézanté pandan koté, on pwoblèm, i la. La pou sa. Alò, nou ka rèmèt ankò, rèmèt si lé rézo sosyo, lé a kagnòt-la, vwala. Rèmèt, rèmèt. É franchman, ka voyé fòs é kouraj pou lafanmi, lé frè, an ka big up zòt paskè sa pa fasil. Sa pa fasil vin la, télé-la, douvan tout moun pou palé. Lézami, Sé sa, lézami. An ka big up zòt. Mèt sé mésyé an gran pou yo pé vwè'y. Vwè yo. Sé sa, lézami. Paskè ni on pawòl ki enpòtan pou zòt rètyenn, tout moun ka kouté nou. La mort n'arrête pas l'amour. La mort n'arrête pas l'amour. É sé pou sa, sé pou sa ka gadé feeling an mwen. Sé pou sa ka gadé feeling an mwen. An pa jen woté lòks-la. Konbyen lanné, pa ayen chanjé. Sa ka tèlman anbété mwen, ka bégéyé. On est trop dans le jugement. Et après, on parle de Dieu. Dieu ne regarde pas le corps de l'homme, ni l'habit de l'homme, mais le cœur de l'homme. Le cœur. Paskè ni onlo moun ki konsa. Yo konsa, en. Mé sé yo 10 000 fwa, 15 000 fwa, milyon fwa pli mové ke lézòt. Yo pa ni lanmou an kè a yo, kè a yo an pyè. Ében, gran frè, alé sur le mot de la fin. Bon, ben, le mot de la fin. Bon, alò, pou le mot de la fin, an ké pwofité èspliké ke, bon, mésyé, nou ja konnèt avè sistèm de Covid-la ankò, biten-an vin di, mé bon. Nou éséyé fè on ti biten bagay, nou ké òganizé on ti biten bagay dèmen. Nou ké ni kò-la dèmen à partir de 9 è. É nou ké pasé on dènyé ti moman avè'y, on ti jouné jiska 15 è, après départ devant la maison familiale pour l'église de Saint-François. On va essayer d'organiser un petit défilé, un petit truc. Après, on ira le déposer dans sa dernière demeure sur Saint-François, sur Saint-François même. Et après, on va retourner au quartier où il était souvent, au quartier douvan Kaz a Manman, OK, en face. É nou ké pasé on ti moman, on dènyé ti souvenir dè'y ansanm, é voilà, quoi. Raplé mwen prénon a manman'w. Pierrette. Pierrette, an ka voyé fòs é kouraj ba'w. Onlo fòs é kouraj. Et mes condoléances. Mes sincères condoléances. Lafanmi, zòt vé rajouté on biten? Wi, non, RIP Rasmo. RIP Rasmo. Ou ja konnèt. Wè, wè, ou ja konnèt, en, nou la èvè lafanmi, nou ka soutyenn yo la, nou la èvè yo. Boudoum. Mèt foto a'y. Yes. Boudoum. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.